Khazani takuk tei bukuk song. Norok ni buskango tewaisa kaitorni kothoma kaham no tubugui. Hainani nangjauka. Tinini kokbok frokungka. Jisu biadi sajakno hamrumani kok. Pila sekang sang mayane thanayana elemba kathar. Mathai bai sijak kothoma kaham chapter 8 ni 1 ni simi 3 jora porilaine. Mathai bai sijak kothoma kaham chapter 8 ni 1 ni simi 3 jora porilaiwana. Jisu hathai ni ongkhori phaike logo gobang mabono rektarka. Apro biadi sajak khoroksa bini thani phai yasko sungui hai hinai saka. Hodasa nang ano hamruna ke hamrui mano. Jisu yak khologui bono tanggui hamdi ang nayo nai saka. Hai keno. Dorob sa bini biadi hamka. Or jagao seng nukha. Khoroksa biadi sajak borokno Jisu bini bai thangni yak bai tanggui hamrumani kok. A biadi ke abo skin disease sini busakni bukuro abo nango. Sung Levi chapter 13-14 rogo thangi nei khang ke smai kasam bijabo. A skin disease no tuine belai kyaro kokbang masijak jangnuko. Je borok biadi manjak khang ke a borok lukurok ni bisingo matangya bo kamini daikungo thanginai alada kai tambu snaminai ar jagao se bo matanggoyo tebo sudu borok bai sakak jagoi alada ke matangmani simi kokya bo sakno ang ketharia ni chiri khogui se palni buskango borok ni buskango bo sagai kamini daikungo khlaini khak jagoi bo matangmani kok jang nugo. Oro biadi asole tamo. A biadi ni je pholani gujok spiritual meaning abo tumabu abono song. Businani thangkhang ke jang nugo. Abong hangke tamhi sanani mane অশুদ্ধতা বাংলা বাইকে হাই হিনি সাও মানে ketharia jata jang sini sagong mani a kokse orja biadi by English beke leprosy no abong khangke ketharia busini sak bai thang ketharia mani kokse baksa borok o grunthoma obo ke explain bokhayo ba Jisu ba yak bai tangkhang ke se biadina hamre mano kaitor ni busuk se phan tong Jisu ni busuk se phan tong Jisu samung khlaimaya abo hai mung sa samung phano rei hai nei sanai rok tongo choino abona ang tatal hni saya kaitor ba Jisu ba khlaimaya mung sa samung phano rei bo khlaimano tamki sini pholao sung busi jaknai ha ke abo se sung o biadi ni bisingti ke sak bai thang sung tam srangei man biadi hunmani ha ke sung sakang no khnai pailekha abo ha ke osuddhota mane ketharia mani ko sia leprosy ha ke sung sini bukhade ketharia ngai tong abo no sung bukhani biadi hei sai mano sini khukslai sini kok bai je sung kok sai tong mani abo de ketharia ngai tong abo sini khukslai o leprosy nangjak biadi nangjak nei sung sai mano sini mokol bai naisik mani abo ketharia dengi tong tar mane ni mokol bai no leprosy nini mokol ba ketharia biadi nangjak nini khunju bai khna mane ar sapmung ro kok thai ro abo ketharia dengi tong tar mane nini khunju bai no leprosy biadi nangjak nini wangsuk mani bukhabai a bukha hamya de wangsugui tong abo nini bukhao se biadi nangjak nini sapani khorok bai nini brain bai a brain ode nini leprosy nangai tong nini yak bai samung tang mani a yak de ketharia ngai tong nini yak ode leprosy tong nang je lama o himo a lama ode leprosy nang nini yathek ode leprosy nangai tong
abono se sang wansuk thai klayo khadani tak ti bu song al leprosy ha ke sudo oro jaga biadi hamka jisu ba asake soidom ni samung khlaimano abo simia abo ongkha chini sumsok bai khlai chini sak leprosy a biadi bai jeta অশুদ্ধ মানে অপবিত্র কথারিয়া আঙ্গাইনাই আ বরক তংমাহাই ini saklangna abo haikede অপবিত্র ngui tong abonose जों वानसुक थाई तंग काय हाजानि ताखौ दे बुसं ते जिसु आ कक नसे ननो सानाने मुसुं अर खरस लेबरसि मानजा फाइखा जिसु तांगै हामरेखा बा बसकसे सयदमनि साम बसकसे जिसुनि फान आबनो सिमि बुजिनानि ककिया किसिन बाय थांगो दे लेबरसि नांगै तं सुमसक नांगै तं कथारि आंगै तं आ लेब सिनि सागदे बियादि नांगै तं सिनि वानसुक मनि बियादि नांगै ता सुमसकनिया a leprosy abono sekak nang kokse araja jisu sau tomo jisu a bia disawat no yak bai tangai leprosy hamrei man khangke nini busakni nini je sumsokni leprosy tang mani biadi tang mani abo debak hamnani nago tomo nang jisu ni borok khangke jisu bai nang jodi tangjak borok khangke jisu nono rom khang ke nang ni busak ni al leprosy sekak zaktan ni nang nai abasi kok khang ke nang christian hani tongo 15 বছর মই 20 বছর মই 25 বছর মই 30 বছর মই হ্যাঁ আইবানা एक्चुअली jisu ni yak ni sagore romjakha abo nang sawi de mankha jisu tumung nono rom khang ke nini busakni leprosy jata bukhani bukha bisingo tongmani jini brain o tongmani jini wansok mungo tongmani jini bukhugo tongmani khunjuo tongmani mokolo tongmani biago tongmani abo bebak a leprosy a biadi hamani nanai abo se bose soy kok jisu awno se ono sanani nai tabok sini wansok thake awono kuwi ni usak ni al leprosy kate kak khase sekak jak khaji subai tomong nung tak bahina sekak jage khongkangke o sungsarni borok kok satei nangbo ailang kuilang kok sai tongkangke tomong o sungsarni borok naithok jak manono nangbo naithok jagei tongkangke o sungsarni borok khna thok jak mano nangbo khna thok jagei tongkangke nini busak ni leprosy kagyaku awono nang soi mannane nangai o sungsarni borok chini kathang kaitorno kaplai kaitorno suri mayang ma hai chini kathang kaitorni kok no khna mayang ma hai nabo khna mayang ei tongkhangke suri mayang ei tongkhangke pori mayang ei tongkhangke nini busakne leprosy tahak bukhaino tong abonon sawi manane nangai hadani takuk deibo kukso te kaisar jaga phurungmani kok suijak tongo a biya disajak borok jisuni thani suri santhai mani kok jisuno koi phai mani kok rokno norok wansogui de naikha oro jaga o a biya disajak hai hnei jisuno koi khan apro biya disajak khoroksa bini thani phai yasku sungui hai hnei sakha jisuni buskango nang yasku de sungka naki basa basa bade kaiton thani suri itong naki maisa o asogoi de suri sanai tong jisuno suri pro orja o a leprosy manjak borok yasku sungoi se jisun thani o san phayo nang ke sofa o ajo aram nini comfortable si kotor ko jisuni thani suri sangrao jisuni arin suri mani bahai ke nang manne nini suri ma jisu bahai ke runai awa nang wansogoi nai di tei bo yasku sungui hai nei sapaikha arja jisu no koi phaikha suri san phaikha hoda sa nang ano hamruna ke hamroi mano ai nei jisu no sapaikha hoda sa nang ano hamruna ke hamroi mano jisu ni thanio bani biswas beni poido orasos nungu jisu hamroi mano ai nei bo koinani sekang sayu manjak nang sawi de man jisu ni thani suri san kha ke koi kha ke awon man kha mannai jisu khlai mano nei nang sawi de man kha
or jago a leprosy a biadi sajak borok khai hanai suri sampaika nang ano hamruna ke hamrei mano Jesuni thane phan tongo ani a biadi na hamruna ni Jesuni thane phan tongo a kuthino muthangai tisanani Jesuni thane phan tongo a guji no sepeng na ni Jesuni thane phan tongo kok maya boba na kok runa sarai manna ni Jesuni thane phan tongo mokol nugya na nugruna ni Jesuni thane phan tongo kunju khna no khnaruna ni behbag bin thane phan tongo sawi mana bo taungke bini kaitoni musung mani kok no kaitoni thani bo ya prai rekha nang ana hamrke hamrei mano hai nei se sau ano je sekape no je sakhe phano ano mase ma hamro nai hai ni le bo saya hamya borok jo to na hamnani musung bo phe dewana bemo klaige thuyamo klaige bo sa bole tongnani musung ba jo to borok no hamyani hamnani musung go al leprosy biadi sajak parani dai kungomang te salbusuk tongsinai boke musung yade tongkhana jisu phaikha hathai ni okuri phaikha nei khna kha gan bo khasi gi thangai nai jisu no binti khaiga jisu no koikha haipano bini koimao sini srungjak nai tongo bo je sake pano ani a biadi na hamrodi hai nai suri saniya nang musung khangke hamrogi mano haise kaitorni musung mani sakao jisuni musung mani sakao se bo suri phano bini asuri mano kaitorni musung mani thani ya pharai ro sungke awa haike suriya bemuk hambya hamnani ke jeke phano kaitor ane o rugino hamro jagra sidi aini suriyo jesa ke phano ano o jaga ne transfer khlaija sidi nene sakri khaini ro suri sam jeke phano ano a transfer ni I nani yakni fiok jasidi kaine jenga suri sana jeke pano ani maikul hamnani stung kaine suri sana jesa ki pan kaitor ba musung de musung yai de tong awan sang nai siki naya sakni kaham nani bagai simi se wansugo ya boro biadi sajak a borok ngake bo bisas khlayo poito khlayo jisu boni biadi na hamrogi manang nai bo poito to khaigo haipano musung khangkhe kaitoni musung mani thani ya phredo khajani ta huktei bo sum nang bobo tike suri tini nang srungui narakdi a biadi jajak borok bahaike jisuni thani sui san paika koi phaikha jang srungnani nang kaito totona hambai